Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang di Balah Duo, sanak. Hari ini video parodi Minang, parodi Minang ka bara lai, bro? 27 lai, bro. 27, ayo. Di parodi Minang 27 ko kami mambahas tipe-tipe klakson. Titit. Tirit, tirit. Bom, bom. Sebelum mulai, seperti biaso, jan lupo sanak-sanak untuk klik like, share, dan subscribe-nyo, dan aktifkan loncengnyo agar sanak-sanak indak ketinggalan video-video baru dari kami, Pinang di Balah Duo. Dan kami punyo baju baru warna hitam. Baju ko kami buek dan kami pasan di Kurang di Hardware. Dan iko samo sakali indak, apo, indak namo, indak endorse, bro. Iyo. Indak endorse, cuman kami maagiah tahu ka sanak-sanak supayo sanak-sanak tahu di ma kami mambuek baju dan logonyo pun bisa di-request kawan-kawan. Jadi logo ko kami cetak pulo di Kurang Biak Hardware. Sanak-sanak bisa cek Instagramnyo di siko. Kemudian, ado lo, video ko disponsori oleh apo? Yang pertamo dari Al Aisyah Item, tampek sanak-sanak bisa mambali jilbab dan baju-baju untuk cewek sanak ataupun diri sanak sendiri gitu. Iya, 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 iya. Produknyo jilbab, ado gamis, kan? Ado gamis, ado jilbab, sadonyo. Iya, iya. Kemudian disponsori oleh produk buatan awak sendiri, kami lah mambuek lampion benang. Iya. Sanak bisa cek di Instagramnyo di awe.lampion. Di situ bisa sanak buek modelnyo atau tokoh kartun apapun itu, dan modelnyo bisa di-request dan free ongkir di wilayah Kabupaten Tanah Datar. Ya. Oke, beko banyak na iklannyo, Iya. Lamo na opening. Pokoknyo, bro, jan sampai lupo, beko kami pampang di bawah, beko alamat Instagramnyo, bro. Alamat Instagramnyo kami taruh di deskripsi. Ya. Oke, sanak, awak langsung ke videonyo. Check it out. Pokoknyo. Aduh. Klakson, bro. Klakson. Oh, iya. Deh, Ampu. Bekerja samalah, Ampu. Jadi klakson paja ko, paja ko lah maambiak cewek ang jadi klakson, Ampu. Deh, ka den klakson ndak paja ya? Tapi den siap maambiak cewek paja patang. Pasti paja berang mati lagi ndak anti dengan klakson. Dari mana? Dari situ tadi. Ambo baliak dari bawah tu. Di ande tadi, Pak. Di, nampak si Rona patang. Oh, si Rona. Iyo, di sinan tadi, Pak. Lah pulang lagi? Ah, ini lah pulang. Berita baru di bawah ni. Siapa? Si Jul. Apa si Jul? Si Jul laki baru. Onde, onde. Sini lah, kawan, sini deh. Dah, dah, kawan, sini deh. Ni tarabuak lah. Eh, ini rokok lah setengah. Oi! Sia punyo Honda, apak punyo jalan punyo ko lah, wah. Tapi pintang Honda tangah jalan, eh. Bajang! Jadi rokok den tarabuak nampak dek ang. Dia maambiak rokok den ko. Eh, apak den nan sabuik-sabuik, ya. Deh, mao dah, mao dah. Dak jadi awak siko dah, sorry dah, dah, sorry dah. Mao dah, mao dah. Bagini urang yakin, eh, sembarang bago je dah, apak den lo ka ngago. Jadi den ketua di siko je leh dang. Siko den punyo sado, bayangkan. Wak lo dia tu. baliak. Ai, ai, ang piyelah Ucang, eh. Ah, kini ko Ucang mambaranggi ang dari siko, jan pernah lalu-lalu siko lai. Leh, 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 ang tu. Bau ang mah. Dah, Mak, dah. Dah, awak ko ndak lalu-lalu siko dah, dah. Awak pindah ka Jakarta langsuang, Mak, dah. Lalu-lalu, salah, Mak. Tidak! Tidak bernyawa lagi. Kabur! Itu tadi video dari kami, channel Pinang di Balah Duo, tentang ipik-ipik urang mangklakson. Yo, semoga sanak-sanak terhibur dan makasih untuk sanak-sanak yang lah nonton sampai habis dan untuk sanak-sanak yang baru bergabung, silakan klik like, share, dan subscribe-nyo agar kami selalu semangat untuk membuat video selanjutnya. Sekian dari kami. Pinang di Balah Duo. Tetap kuat, harus fokus menjalani hidup, jatuah takangkang dan harus tagak surang. Oh, apo liak dari apo? Dari tidak. Angeknyo siang, dinginnyo malam, kini indak taraso hukum malam nan mamaso den untuak barubah patuih kilek guruah badai den dak manyarah. Ka jadi caciang atau jadi nago, piliahlah. Dari kini bueklah keputusan dalam hiduik. Sabalun matoari tabanam malam pun. Inilah dia pendekar kita yang selalu berjuang untuk menghibur teman-teman semua dengan bernama Wali. Ya, Wali Tripod. Tapian harus barubah, baradu kapalo di galanggang atau pulang ka rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sembahyang lima waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pasti akan manjamin. Basungguah-sungguah pasti akan berhasil. Padang di tangah halaman. Pasti tabik rasaki. Bialah kini den jauah, hiduik den bamandi paluah. Angko awak buek sia tadi dah. Sorry dah, sorry dah. Sorry dah, bia tolong. Dah, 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 dah. Hati indak pernah mangaluah, walau den bamandi paluah, bakarajo sampai subuh. Dah, dah, dah. Ambiak foto. Ka jadi caciang atau Patang lo kini ang lo baliak. Ah, apo ang yo lah, Jang? Apo yo pajak lo siko, den yo lah lo siko mah. Sumbarang ang lah. Matoari tabanam malam pun laruik. Tapuak dado tanyo salero sakali. Itu tadi video dari kami, channel Pinang di Balah Duo. Terima kasih kepada sanak-sanak yang lah singgah dan hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sembahyang lima waktu. Sanak-sanak yang belum subscribe, jangan lupa like, share, dan subscribe-nyo, karena itu sangat membantu kami untuk video selanjutnya. Dah lalu. Kali. Padang di tangah halaman, tujuah jo ampek kaki, uda nan pareman. Itu tadi video dari kami, channel Pinang di Balah Duo. Pasti tabik rasaki. Bialah kini den jauah, hiduik den bamandi paluah, bakarajo sampai subuh. Wow, wow, wow. Bamandi paluah, bakarajo sampai subuh. Bialah kini den jauah, bamandi paluah. Ayo juga di base camp.